Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø vdu we gvray mòngkà, Luka lèga 17 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø màmvsǿng ngà kelv́m. Yesuí ang coqcv́nrì svng nøt vtøtlv́m rà màbung dø nø wá mvlúnshì. Wedø ínìgø nøt vtøp rà dvbung lúnò gǿ mv̀ng nø mvhøp lúnge. Cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøt dvzv́l bǿò gǿ svng nø ang lóngjv̀ng taq luklv́ngmè tiqchv̀ng dvchong dv́ng tìnúng vdùng svng gul bǿà lòng nø wegǿ dvpvt té shvlae wae. Namaq nàyáshìnøng mvnvm nvchvngí nàlévt nìnø ang svng ègoò. Ang vwv́ngshì rà nìnø ang mvrà èchutnàò. Tiqni taq shvngit kvt nàlévtnøng nø shvngit kvt vwv́ngshì rà nø nà svng ngà nøt vwv́ngshø̀nge wa rà nìnø ang svng èchutnànøng a lòe. Wekvt dvzv́rrìí vkàngpè svng nøngmaq svng kv́mnøt shèlut aqshà wa røtshìe. Vkàngpèí nøngmaq kv́mnøt nø mvngāshí tiqchv̀ng dv́ngtecè wa laq èvlnøng nìnø bvløng yøngshǿng yagòng svng namaqí yayv́ng kèní yø nvng èpúrshì nø nvmukdvrà taq èyòvm èvlnøng nìgø ang nø namaq kà tā lúnge a lòe. Akvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́mshvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́mshvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvt rì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvt rì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgvm mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgvm mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvnshvlá zìshvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvnyúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lúnøng shvngbe gaq svng oqà. Shaqcv́m we ngà lvpat vná mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzarv́mshà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrìng dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vpshà. shvngø. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vna tongà. Shvlcv́m we ngà lvpat, nà mvdv̀ng taq tuq rà ngà. Mvrà rìí nà lvngà dvhø̀. Dèlv́m rvt vsv̀rv́m shà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngø kàngpè a mèrìng dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vp shvngø. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vna tongà. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vna tongà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vna tongà. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nvmv́n mvt sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq nvmbat dvhø̀ taq zaq svng vl ma, vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií mvtò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nvmv́n mvt sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúngò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nvmv́n mvtnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nvmv́n mvtnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zàyv̀ng vhúngò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ rvt nø nvmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vní ciq zàyv̀ng vhúngò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nvmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nvmv́n mvt sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zàyv̀ng gvbà vhúngò rvtø̀ taq nvmv́n mvt sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbì ciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nvmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vbì tut nvmv́n mvt sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vní ciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀m ciq Sataní dvløt we svng vgvm lú nò we. Vbì ciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgvm lú nò we. Pungwà ciq záyv̀ng kèní zǿm we jejú lú nò we. Pungwà tut nvmv́n mvt sakramentu svng kagǿí cì vdu ma wà nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa cìlv́m vkv́ng v̄le. Vníciq nvmv́n mvt sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀mciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mvt sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóydò núng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Shø̀n mvtø̀mshì Gvray pè Jejú ang shóngnøt mvrènøt shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀n taqshì kv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóngnøt mvrènøt shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré vhø̀ mò wurgáng tø̀n taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóngnøt mvrènøt shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré hø̀ mò wurgáng tø̀n taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe.